Ym Mhrydwyrog, mae hanes i unigryw dde iawn o ddau fachgen ifanc yn mynd allan ar y môr i wchio'n cywyll i geisio dal crancod neu dimwch. Ar yr ail o hugain o fawr, 1933, 90 flynyddoedd yn ôl, penderfynodd Jack Roberts o Wynach a Thomas Roberts o Gwylfor bentre allan yng nghwch lifo Jack i ffynon beth i ddawell. Roedd profiad o weithio'r llongau mawr gan Jack, ond plentyn 15 oed oedd Thomas, neu to mae oedd yn parhau i fod yn yr ysgol. A deud y gwir, roedd môr yn ei waed dwm ac yn ysu gael pob cyfle posibl i fynd allan ar y dŵr hall. Cwch Jack ar y traeth ym Morth Cychod, sydd ar ochr o gleddol i drwy'n Pendryn Llun. Dyma deian holi eilwyn sef matw'n gwylfor. Oed eich tad yn sôn am yr antur ar y môr? Oed mi fydda Anton reit aml amdano fo. Cymryd effaith y wyddich mywyd eich tad? Wel, nad oedd y gwir, achos ar ôl iddo fo ddod yn ôl, ar ôl yr antur, mi atho i bwrw i brentisiaeth, hynny yw dysgu fod yn sair coed. Ac wedyn, mewn blynyddoedd, chdi gofynyddoedd wedyn, mi atho ar y môr i weithio ar longa fel sair coed, a fydd o ar y môr ar antia 8 blynyddoedd wedyn, ac fydd o yn ymhel efo cychod ar ddyd i oes. Felly, mewn ffordd, nath o ddim gweithio llawer arno fo mi. Nid o hanes y gwch wrth ni? Gwch coed oedd o. Tua tair troedfedd ar ddeg o hyd. Oeddi adeiladu yn ochr Abedaron. A mi oedd Jack yn ei ddefnyddio fo i Prysgota yn lleol yma Prysgota. Pan eitho nhw drosodd i'r werddon hefo fo, mi oedd na sôn fysa'n nhw'n meddwl ar cwch adra. Ond fi o hynny ddim yn bosib. A mi fi o hanes i'r cwch symud yma gacw ar yn ei werddon, ond yn diwedd ddoth o, mae o wedi mynd ar goll, ond so neb yn gwybod beth i hanes o bellach. Mae'r gwynt dros y tir heddiw, felly bydd rhaid i ni gadw'n agos at yr arfor dir. Ew Jack, mae gen ti gwch yn dda, digon o le i ddal cywir. Faint o grancod wyt ti'n meddwl ddalian i heddiw? Gan pob cael well gobeithio, mae'r môr mae eitha garw, ond di ni beidio mynd trwy bell allan yn fwy ni'n iawn. Iawn Jack, pa ochr ti am i mi wyllwn y gawaith yma? Taflo allan i gyfeidiad y creigia, bydd y grancod yno'n cysgodi, a bawa mi hwnna yna a bod yn ôl ar ôl gwchyn y gweddill. Iawn Jack, chdi sy'n dda? Dwm, gafel ar y rhwydd! Sori, nes i fesu fo. Bydd yn amhosib i'r rheoli'r cwch rwan. O, Jack, beth am ddigwydd ydyn ni? Mae'r tywydd yn gwaethygu hefyd. O na, da ni wedi mynd yn bell o fi wrth y tir. Wedi 36 awr hir o gael ei taflu gan y tonau, gwelodd Jack dyn o'i blaenau. Dwm, tir! O, ti'n siŵr? Dwi gweld golau, deffra. Roedd y ddau wedi llwyddo i gyrraedd cil yn ei werddon. Llusgodd y ddau fyny traedd tuag at golau. Sut brofiad oedd cael gweld cil? Wel, oedd yn brofiad rhyfedd iawn i ddigwyr, ond i wedi clywed gymaint o hanes y lle am flynyddoedd maith. A cael mynd yno wedyn efo fy nhad i weld y lle, oedd o'n brofiad emosiynol iawn. Oedden ni wedi clywed sôn llawer amdano fo, a mi oedd o'n werth chweil mynd yno i gael gweld y pethau. Ydych chi'n forwr? Wel, mi fyddwn ni yn gwneud llawer iawn efo cychod gwylio a bysgota yn lleol, ond dweud i gwir, dwi'n gwneud llawer i fyd o'n dipyn o lynyddoedd, ond amser fwy na gymaint a ddim. Mae'r heli yn fy nghleisio, a'r heli yn fy nghleisio, draw dros y don, mam dos, nam byd, dalian.